mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadawog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, visyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Fetsa 24 na ngunyan kan Mayo taon 2021 Lunes. Abang dali kan panahon. Tahaw na bagakan taon. Next week an Martes next week Hunyo na. Minapaabot na naman kami nin pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay ang paglaom na yaong kita sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos an panarig asin pakimaherak sa amang Dios na magkaburlong na po so mga may COVID. Asin dain na magparalako pa anhelang matapos na ining satuyang pinaghahampang na kagabatan. Asin kitang mga pinagbibiyayaan ng karahayan ng salud padagos na protehiran imagamit ta ini susug sa kamawutan kan amang Dios. Dai tabi magpuknat sa pananarig buda pakimaherak. Ang question, sabi kan mga maydad, ang question. Ano nga yung question? Ang question, meron ba tayong mga tagapakinig din na madami? Aber daw. Sige daw tabi. Ansa ko yung telepono numero kon mga Globe subscribers. Kamudyan 0926015620. That's 0926015620. Yan. Puwertehon iyan na pinagmimeriendahan nindo tabi dyan, Angel. Buda director, buda si Richard, si Richard yan. Salamat sa nagpadara, ade. Igwa pa ning Easy Kriam. Yan, Easy Kriam. Sundo kita alas 4, mantang kamo dyan tabi, nagmimerienda man o naghanda kan pamanggihan. Sana po, igwa man kita nin mga parokya, no? Sa Legazpi, Diyos marhay na hapon, Albay District, Sundo Daraga. Sa Bagtang, Kandaraga, marhay na hapon, nagdadangog da asya dyan. Sa Bagtang, marhay na hapon sa nagdadangog sa taga Bagtang. Si Shandy ng Ligaw, good afternoon. Ba meron tayong dalawang tigapakinig, Hindi naman tayo na Z0, ha? Morning, okay, good afternoon. Sundo kita 5 p.m. First District, Pading Jomar. Third District, Kumparing Jim. Second District, Albay, Legazpi, Daraga area, Pading Al Armario. Katuwang si Ands Galero, Renz Luna, Luwens Barcena. Sa Manibela, siyempre, ang sa tuyang kasabay-sabay dyan sa pagre-rekorida si Henry Deboy Mata. Ang yaon dyan sa Manibels, sa Samuya pong Mobil. Yan. Ang kapartner ko sa technical control, my co-pilot, the man from Poland, Dion Napolis. Newsroom, pag-arugman kayo ng oras, ang minadiretso dyan, News Direct Edwin Peralta. Ang alamat, News Direct Edwin. Sa padagos pong pag-inirib kan mga istorya,
lokal, nasyonal, pati na po internasyonal. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production center, ang Angel po ng DZGBAMA, Angel M. Mustaza. Si Richard sa IT. Ako po si PIO, Pio Fernandez. Si Bin Laden Operiano, Republika de Ginubatan, uyogun man. Si Bin Laden na Operiano. Yaon sa Republika de Ginubatan. Sa Smart 0961-759-0888 ang sa tuya pong numero sa Smart. 0961-759-0888. Yan. Pwede ka mamanduman sa sakuyang messenger sa Facebook. Hanapon lang nindo. Pio Fernandez. Tabi, pagkatapos, siyempre, sa samuyang. Uyan yan sa mga nakalag-on sa DZGB News Online sa Facebook. Sa inman na parte po kang kinaaban imaging kang Pilipinas, marhay na hapon po halidigdi sa Legazpi City, Philippines. Pwede ka mo dyan sa chat box tab, paabot ng mga istorya. Ha? Okay, sige. Yan man tabi sa Bunot, sa mga taga Bunot. Mabuhay ka mo dyan sa Bunot. Kumusta tabi? Hindi ako sana diyon. Dakol pan may transistor radio ngunyan. Ako sa pagtubod ko igwapa. At amano nindo, iyan na mga transistor radio nindo ta. Mga nuarin halang ka ang balor ka iyan, maniwala ka mo tabi. Iyan na mga AM, FM. Pero June, may nahiling na ako na ipigpapabakal online. Sansui na AM, FM. Gari original, gari magin ito yun digital. Sansui na so Bluetooth baga. Diyon, yan. So, saradit siya ng araw kaan na magay na ng tanog. Sansui pagkatapos Sony. May AM, FM. Yan. At, pero daog iyang kaitong so kan mga nakaagi baganaan bugta kanin baterya yun. May solupin. So, 4 na baterya o kaya tulo. May patos na solupin. Pagkatapos an lanob niya sa likod, lawanit na may luho na duman mo kukusiton kan sa imong muro. Sulak, pak, pagkusit mo mabukas na. Simplehon sa nan, laog dyan. Speaker, tapos so antay ng garimuro na itom na napupuruputanin kulay brown na magnetic coil yun dyan. Yan. Tapos, sadit na circuit board na iguanin mga gariharong-harong na saradit, mga siguro 10 sa na ito. Pero ang tanog, budan durability ka ito dyan. So, mga nainot na transistor. Ade, makuan. Magayon, buda ang reception is tunay. Inda ko daw ngunyan ta nagkawarara na itong sa mga araw kaya na di. Buda pambihira na sila maghibuning may AM, puro na sa na FM. Di ba? Kung ako sa Indo, atamano nindo iyan ta, iyan na mga radyong iyan, kuanaan, very rare na po ngunyan tabi, ha? Yan, may signal. Nagbubutubot ang luwas. May dadadangog akong signal. Padingal, marhay na hapon, go ahead na. Marhay na hapon, padi, si Gobernador Francis Bitsaraman sana ang nagdesider sa mga darakulang politiko digdi sa Bicol, lalo digdi sa Albay na madagdagan ang Drug Rehabilitation and Treatment Center sa Albay para sa mga naging biktima kan illegal na droga, lalo ito mga drug surrenderies. Ini paningpiyo ang sitwasyon dahil kan informasyon na haros tapos na ang pinag-ibong Albay Provincial Drug Rehabilitation and Treatment Center dyan sa 3rd District ng Albay na may hiwas na 10 hektarya,
maakomodar ini 80 mga pasyente, 50 mga lalaki, 30 mga babae. Matatandaan sa primerong bungkaras kay ito sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, mainit ang naging kampanya kontra sa illegal na droga, gulpi ang mga naging drug surrenderies, lalo sa nagisalbay tayo sa Pio, kung saan saro sa mga plano kan mga opisyalis lokal kay ito sa mga meeting na bigibo, yaon sa PDEA, yaon sa PNP, ang pagtugdok ng Rehabilitation Center, dagdag sa Malinaw, taday na kaya haros sa akomodaron kan Malinaw Treatment Center, so kadakol kay ito mga drug surrenderies. Yes. Na medyo malala na ang sitwasyon kay po talagang rehab. Digdi sa segundo distrito, ang target kay ito, dyan sa Bangkirwan, na magtugdok man in rehab center, pero hindi masabutan kung napano na dali na nawos, alagad luminipas ang mga bulan asin taon, madali naman lamang ang eleksyon, wala man talaga nangyari. Pero solamente ang gobyerno provinsyal talaga, sa Panginoon ni Gobernador Bitsara, ang pinagdesideran ang planong ini, kaya may dagdag na rehab center ko yan Albay dyan sa 3rd District para sa pagbagong buhay kan mga naging biktima kan droga, lalo itong mga naging drug surrenderies. Roger. Yan pa rin ang informasyon pa hali sa Albay District, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa inisyal na bungkara sali dyan sa Albay District kan mga informasyon. Dahil po yan masasayang na drug rehabilitation centers na pinagmukna po, pinagpadisidiran ni Gobernador Bitsara. Iyan po, maski sisay ang administrasyon na magtukaw sa renda di gobyerno kan Pilipinas sa lado nasyonal, papakinabangan po yan kan publiko. Iyan sana kung mairedikar na June ang droga totalmente sa to, di dahin ng pakinabang. Kaya hinguhahon ta na mairadikar na ang drogang yan. Tanganing pinagibong andyan na drug rehabilitation center, at least magamit pa sa ibang katuyuhan, di ba John? Magamit lamang sa iba pang katuyuhan. Dahil na kita magpara droga. Bako itong, sige nga yan, madroga kita ta, may drug rehabilitation center man sana. Dahil po mapapwede. Sana po maghinguha kita na mapara na ang droga digdi sa tuya, dyan sa mga maabot na daw. Good PMPO. Dahil talagang disiplina ang mga motorista dyan sa may Divine Ward na traffic light, naka-red light, dahil lamang nagpundo, duro diretso, makauyam. Nakuha mo tabi so plate number, ta pwede ba na i-report sa otoridad tabi, ha? Sige, duro diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Ayan nagsisignal. Si Luens na Barcena. Luens, marhay na hapon. Go ahead na. Salamat abi Sir Pio, nagkaigwanin positibong resulta ang pagmukna asin pagbilog nin Makabalo Eco Warriors. Ngani na padiit-diit na masalbar ang salog asin kadagatan kan Legazpi laban sa polusyon nin basura, lalo na ang mga plastik sa barangay Dapdap kan syudad. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ni Kapitan EVP Glenn Barcelon na bako kaya daw sa okasyon sa dapat maglinig kan salog. Kundi dapat urual daw ini takon mag-aasa sana daw ang barangay sa pagpaparapangimbitar nin mga manlain-lain na organisasyon. Ihira man lang dang ini mangyari asin nugad na ipapwede magtiripon-tipon dahil sa COVID-19 pandemic. Susog kay Barcelona, dakula na ang naitatabang kan mga barangay kung magbukna din mga siring na bagay sa salog. Asin iba pa na dapat irehabilitar da magiging consistent ini asin bako pa sa na ini papitik-pitik sa naarog ka nangyayari sa indang barangay. Na urual daw tabi, Sir Pio, pirmi ng malirig ang Makabalo. Yes.
An Makabalo Eco Warriors na ini mga taga-dapdap na nagboluntaryong matabang apisar sa mga Eco 8 kung kaya tiglalakaw naman kan council susug kay Barcelon kung papaano ini matawan man lamang nin asistensya kani na an sa indang magayon na bayanihan maging dala naman kan sa inda na mismong hanap buhay. Buda, mapanalbingan lamang, dispis maging viral, maglakop na dyan sa pigagihan kan salog na ang destino dyan sa may barangay Dapdap. Over. Roger Tadatabi, Serpio. Nauugma si Barcelon, taan mga nagburuluntaryo na magrilinig asin magsirbing Eco Warriors kan Makabalo, iyo palugod sa mga nasa tios daw na sektor. Yo. Na kung sain magsirbi daw na inspirasyon, bako sa nang sa barangay Dapdap kundi sa bilog na mga barangay sa Legazpi na ang pagtabang sa pagsalbar kang kapalibutan, pwedeng gibuhonin maski sisay man. Ana pangaputan man ni Barcelon sa paagi kan mga siring kaning bagay kung magsasalbar din na kapalibutan dakulang bagay daw ang papel kan barangay kung ini talagang mag-aarasikaso tangani nang maisalbar sa anuman na klase ng polusyon arog dyan ka nangyayari sa Makabalo River sa pangaturugan ninda na mag-abot man lamang ang aldaw maging malinaw na ini arog kan mga nakaaging panahon. Roger. Iyan tabi Serpion magdagdag pag istorya ali sa barangay Dapdap, Legazpi City. Ako po si Luens Burse Barcena. Salamat tabi Luen. Taod-taod tababaltadahan ta po. Simple sa naman na istorya po yan ha. Simpleng istorya pero igwani na dakulaw na impact sa satuya po sa komunidad ha. May signal ba? Tatabonding. Ayos na tatabonding. Bareta pa kita sa luwas. Ans, marhay na hapon. Go ahead na. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, nakahangos-hangos naman gunya na nagkapera mga pribadong establishment o sinsarong opisina de gobyerno sa syudad kan Legazpi matapos na magdesisyon ang lokal na COVID-19 task force na tanggalo na digdian na lockdown. Sigun kay Alcalde Rosal, ang mga opisina o kay mga establishmento na pigtangkas na ninda ang lockdown matapos nagkaperang aldaw na isinairaram ni sa lockdown dahilan sa mga nagpositibong person o empleyado. Iyo ang Sherwin Marketing, Jico Donuts and Coffee and TR Construction sa may Binanwahan West asin man ang opisina kan City Planning and Development Office. Sinabi ni Rosal na maugmasinda na matapos na magkondusir ni contact tracing asin testing sa mga nagpositibong empleyado kaya sa mga nakasalamuha kan mga nagpositibong empleyado sa COVID-19 maugmasindang natapos na ini asin na-swab na asin napag-araman na kung ano ang resulta ka ini kan mga nakalihis na daw. Sinabi pa ni Rosal na natapos naman ang pag-disinfect kang nasambitan ng opisina o mga lugar kaya nagtugot na ining ibalik girari ang operasyon ka na mga nasambitan na niya itong establishmento. Sinabi ni Rosal na ang solamente mga tutugutan naman na mga empleyado personahes ka ining mga nanambitan niya itong lugar na makapagbalik na sa trabaho iyo ang mga iguanan din quarantine o kaya isolation clearances gikan sa mga seso kaya meso. Sa ngunyan na pinagpagirumduman niya sa Rosal ang gabos bako sa naining mga naunambitan niya itong lugar na dapat urugon ang gad ang pagpasunod kan minimum public health standards tangani na malingayan ang pagpara-lockdown kan nagkapera mga establishmento di sa syudad kan Legazpi asin man masiguro na paragos nang mabawasan ang kaso ng COVID-19 sa satuyang kapalibutan. So, Sherwin Marketing, City Planning, Buda Jico Coffee and Donuts, ano? Yes po, Enzo. Sir, pa TR Construction. So TR Construction, ano, tabi. Yes po. Sige. Yan tabi, sa Pio, ang mga abiso man kan alkalde may kinaraman sa sitwasyon kan COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Ans Galero, DCGB. Salamat tabian sa dagdag na istorya. Mentras tanto, diretso ta na tabi, June. Yan, may signal. Si Renz, nasa linya Renz. Go, go, go. Good afternoon. Yes, maray na hapon tabi, Sir PLC, na maray na hapon sa mga parantabay. Yung kadaling niyan sa Daragapian, tinakunsain na may kakalawlag na impormasyon na nakiguanin balasahan sa pagiging chief of police sa Panuan kan Daragatabi, Sir Pio. Aba. Pinalitan na si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia. Oho. Ang unyan pa sa ng hapon
asin pinalitan ni Police Lieutenant Colonel Bogart Araw, dating Cebu Police kan Pili Camarines Sur. Okay. Oho. Ngunyan, nangalastan nga kita Sir Pio, sa gabos sa mga munisipyo, inipasan ng delegasyon ng kaigwaning balasaan, sabot naman yan, dahil sa kaigwangan ibaganing pagbalasa man sa Regional Director, kan sa Kampo General Siminola, pero sa ngunyan sabi, Sir Pio, nagtukaw na formalmente ang panibagong Cebu Police, kan Banuan Candaraga, si Police Lieutenant Colonel Bogart Araw. Alin sa ngunyan, ninapot niya to si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, sinday tatangan niya, dahil pa nindaara mga rason kung nata, biglang nagkaigwan ng pagbalasa sa manispero manamiento de Dios sa Daraga PNP. Kaya sa ngunyan, wala pa man na pinagdesignar na opisina kung saan ilalaag si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia at sa ngunyan mantinidong floating na una naunambitan ng opisyal sa PNP. Kung makatatandaan ni si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia sa mga naging aktibo man na mga naging hepe na Daraga PNP, lalo-lalo naman ngunya na may pinapasulog kitang mga safety health protocols maging mas sa mga paproyekto sa Sir Pio, Roger. sa iyang legasiya, idiyo nga ng 20 million na budget or 20 million worth na function na hall maging man, evacuation center, di mismo sa likod kana Daraga PNP, sabi Sir Pio. Misteryoso no, biglaan ni huy ne basta na sa nangunya na pagkapon. Bago na si Upe. Roger, sabi Sir Pio. O ano nga ran, Bogart? Roger. Police Lieutenant Colonel Bogart Araw. Bogart Araw. Oh, Teniente Coronel. Roger. So what could be the reason grabe ka kon, igoning urgency na Roger, sabi Sir halion Pio. si Pabia. Kasapon pa sa natabi Sir Pio na receive letter, kaya ngunyan, nagformalmente na nagtukaw iniong bagong Chief of Police Candaraga. Anong nasa letter perming so in the exigency gayo of public service ano? Sabi Sir Pio na iling kopya, ini nga ni ito nangyari, ini na so pagtukaw formalmente company bagong Chief of Police. Kasi nga ni kita nabigla man, Yes. ngunyan pa sa nga ni nagtarang si Chief of Police na iwa ko taga follow up, wala na pala siya digdi sa opisina, bago na so nakatukaw. Kaya mas marigi ko tabi Sir Pio kung napantaman kay Simbag, ini yung Kampo General Siminola, kung nata nagkaiguan ni na pagpalasa ni biglaan, ni halos nga ni halos sa ibang aning munisipyo, wala man paghiro na nanotaran, Iyo. din ang talaga sa Daragaso nagkaiguan ng pagpalasa sa ngunyan tabi Sir Pio. So what could be the initial reaction ni Mayor ta we presume na isya ni alkalde. Siyempre makortesiya kay ng Kampo Ola kay alkalde. Roger, tabi Sir Pio. Nasa salidahan na so sa iyang hepe de polisiya diyan. Roger. Ano daw magiging reaksyon kanikan alkalde? Ano? Roger, Tibaan tabi Sir Pio. tibaan lamang itinaram so rason man sa iya. Sige. Okay. So yun tabi Sir Pio, na mga dagdag na bareta digi sa luwas, digi sa Daraga Albay, pinalitan ng bagong pinalitan na ang Cebu Police digi sa Banuan Candaraga. Pinalitan na si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, si Police Lieutenant Colonel Bogart Araw. Yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag na impormasyon sa luwas, Transmuna DC Jabinyo. Salamat rin sa istorya. Welcome sa Daraga Municipal Police Station and sa lokal na gobyerno kan Daraga kay Teniente Coronel Bogart Araw. Grabe ka kaskas bigla What could be the extreme urgency na hinali nasa nang bigla si Chief na Pabia? What could be the reason? Performance-wise ba? Exigency of public service? Sa bagay, dahi pa man nagduwang taon si Chief na Pabiano. Kung tama sa tuyang pagre-recall, dahi pa nagtukaw sa laog ning 2 taon yata yan si dating Chief Pabia Candaraga MPS. Well, anyway, yung mananggadiyan, yaon dyan sa uniform personnels, uniform service, I should say, they come in and go, depende po sa sitwasyon, buda sa exigency of the service. Yan, tabi ha. Floating daw si Chief na Pabia, ngunyan dati, Chief na Pabia dati, floating, day pasabot kung sa ini nakadestino. Pagkatapos na halion dyan sa Daraga,
salidahan ni Teniente Colonel Bogart Araw. Sige, oras, Pilipinas, yan, nasa laog pa. Alas 4:34 ng hapon. An oras hatod sa Indokang. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Todo protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya.
pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay... Biggest na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang bagong jersey, Mark Contigo, may bagong tapang. Stanley, Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Gabit Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
kaya't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target. Sige po, buwelta na kita sa programa Bicol Target. Tabi, ano? Yan, di diro-diretso na kita sa programa Bicol Target kunyan pong pagkapon. Maray na hapon dyan kay Batag, kay former City Councilor Rogie Jojo Banana Abril. Yan. Mga na rin yun, dumang kita, pero kuhan sa na kita. So, sabing maobserbar kang protocol. Yan. Duman sa na kita sa luwaskan gate, siya sa laog. Tapos, ipag-aadwag ta sa naso botilya. Yan. Tapos, yung sorry, oh, ikaw naman! Oh, yan na! Tabi, Sir Jojo, banana, aray na hamon tabi sa imo, Sir Rogie. Kumusta na? Long time no see, tabi, ha? Diyan sa inda. Ingat-ingat lang, tabi. And, kaso, nakaaging alaw, naka-record so Bicol in a single day. Halangkaw, nakaso nin mga COVID nag-positive. And it's Camarines Sur and Naga. Uyogon mo ang ginatos. Adi? Hay nako. Well, ining pagbueltakan biyahe, Jun, aram nindo, ining pagbueltakan biyahe, kan mga bus, kung kitang mga Pilipino, pera de los ubos talaga, bakong pasaway, magayon Jun. Hilingon mo. Diyan baga sa an eroplano baga Jun, haloy nang nagbabiyahe. Ang eroplano haloy nang nagbabiyahe. Legazpi, Manila, aga hapon. Pero hilingon mo Jun. Daiman baga nin mga nagpa-positive na naglunad sa eroplano. Because an sa indang rules is talagang stringent and pig susunod ka naglulunad na pasahero. That's the simplest formula na dapat ko taan na nasa isip niya itong mga Pilipino. Buda pinagpa-practice, di ba? Eroplo, aldaw, aga hapon. Safe ba ka, boss? Why not daita pwedeng gibuhunan sa mga nagbabiyaheng bus, di ba? Sana ining pagbukas kan biyahe, Tabaco, Manila, vice versa, Legazpi, Manila, vice versa, dai na mautro itong sugibo-gibo kan mga naglulunad na pasahero from Metro Manila na pasiring sa Tabaco na nagagamit nin peke na papeles medikal. So resulta bagakan swab, buda ining so antigen, yan. Inda ko kun natata, I don't know, what's in it in us, sa sato na mga Pilipino na, grabe an sa tong abilidad when it comes to circumventing the law. Grabe sa tong abilidad yun. Gusto kong sabihin, ikaw kita ng talent. Kaya lang so talent na ito buda so skill, gigamit
sabako maray na paagi. You can just imagine yun. Pepekeon mo ang medical certificate na resulta ng swab test or antigen test. Diba? It takes a lot of skill. Kung gigamit ko taan ang skill na kan mga Pilipino na gamiton sa karahayan, siguro magiging marayman ang Pilipinas kumpara sa satuyang estado ngunyan, di ba? Ilingon mo, balikan ta itong sa mga biyahe bagakan bus. At one point, mas magayon na iyan, na ang nagbabiyahe yun, bus. So mga bus na yan, ordinary or aircon. Because ang pag-check kan mga passengers is centralized. Daining ibang otorisadong magbiyahe ang mga van na yan, wara na. Tadyan nagkakaloko-loko sa mga van So mga van, igwan ng kontak na sindikato, ma-imprenta ng peking antigen test, negative test result, kasabay na duman sa plete, package deal, pang, diretso, lusot ang tawo. Pero sa aeroplo striktong marhay. Kaya sabi nga ni Bagadyon, naglulunad ka sa aeroplo, safe na maray sa COVID. Ta sigurado ka na niyaon dyan, puro ang negative. Ano daw kung gibuhon taman iyan sa mga pagbabiyahe ng ngunyan kan bus, di ba? In that sense, makakabalik na nindiit-diit ang normalcy kan flow of transactions. Tas kada bes baga na igon nagbabiyaheng tao, igoning kasabayan na transaksyon. And ang transaksyon na yan, partean kan ekonomiya. Partean kan ekonomiya. Madalaga ng ekonomiya because igwa na po ni nagtatransfer na mga persona from one place to another. Di ba? Kaya lang, sana po pangapudan tata, kasuhapon, igwa na baga yun ni nag-abot ka sa bagong aga na mga biyahe haling Manila or kan Domingong aga, ngunyan igwa naman ng mabiyahe, coming from Legazpi City, pasiring sa Manila. Digdi sa to sa mga probinsya, magayon ta, bako digdi masyadong sindikato pan isip kan mga tao. Pero sa Metro Manila, Puerto de los Ubos, ano daw ang dyan Sus ko Mario Joseph, matindi ang kuhan. Di maintindan So report baga sa nangani ni kumpadring Jomar kanakaagi. So peke kuhan. So antigen test. Ay, nako, tabi Ay, nako. Oo. Ayan. Sige, Sir Ricky, marahin hapon tabi. Sige, Sir Ricky, yan. Opo. Ricky tabi. Opo. Yan. Yan tabi. Po. Kung tinita, importante ining marhay. Nin marhay po. Yan. Po. Tabi. Yan. Sige po. Yan. Okay, sige. Maray na hapon dyan kay Kapitan Vic Mendina. Yan. Maray na hapon tabi kay Kapitan Vic Mendina kan Calixta 8. Yan. Tabi O di pwede na John. Taso mga natada mo dyan nga ni magkaakomodar na ha. Salamat po kan sa idong paghinanyog asin amang Diyos ang magbantay tulos na masunod news direct din mo da si May, June, July, August, Boras. Nakaluwas siya sa bio, di ba? Yung sa eleksyon. Saka. Ege, alamat asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. As in